Ne, pa to nije nikako. Još sam pomagne kao ja. Pa nemoj, pa ne znam nekog onda, pregrizamo nešto veće od ovoga. Pa nemoj se bolati. Pa neću ostaviti kad sam dao 10 kuna, nemoj sam te bolati. Pa daj mi već nešto znači. Pa daj neko bolno, daj nam reći. Pa neko bolno, pa daj pa tu po seri pa da pojedemo jebam sam. Ja sam sve i da učiš. Pa nemoj se bolati. Neko bolno. Okay.